Anak kita adalah penentu. Jangan kita merasa bangga, Pak. Orang sekarang merasa bangga. Islam yang terbanyak di dunia adalah Islamnya Indonesia. Jamaah haji yang terbanyak di dunia adalah jamaah hajinya Indonesia. Tapi tidak menutup kemungkinan kita sendiri yang akan melihat akan terbalik menjadi minoritas. Uppanna-uppanna nangka tomatoa engngerangi, Bu. Uppanna-uppanna nangka indo, karena jama-jamanna, karena kesibukanna, karena arisannya, na de' napasusui anakna, uwe sitetti'na susunna lapong indo bisa mengantarkan masuk nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi man ba'atsa fina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam liutammima makarimal akhlaq. Wassalatu wassalam ala khairil makhluqat wa ala alihi wa ashabi sadat, amma ba'd. Jamaah peringatan Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam rahimani rahimakumullah yang kesemuanya saya hormati dan banggakan. 1493 taung labe'e. Upakkolingi paimeng, 1493 taung labe'e, najaji iyawe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam selaku nabi yang terakhir pada zahirnya, tapi ia merupakan nabi yang pertama secara hakikinya. Waktu itu dikatakan zaman jahiliyah. Jahiliyah artinya bodoh, mabongo. Tapi setelah kita melihat sejarah, dari sekian banyak nabi yang diutus oleh Allah, 124.000 nabi nalantik Puang Allah Ta'ala, semua memiliki ilmu sesuai dengan bidangnya masing-masing. Demikian pula umatnya. Tapi magi nariasengngi jahiliyah, nasaba ri wettu rekkuwairo to, naissengngi tauwe makkeda anu maja nasseddi-seddingngi pugaui. Naissengngi anu madeceng, na degaga cenninna atinna melo pegaui. Itu jahiliyah. Jadi kuirita si idi keadaanna idi sellengnge makkokkoe, rupa-rupanya kembali jahiliyah. Jahiliyah modern. Nasaba naissengngi makkeda anu maja, nasseddi-seddingngi pugaui. Naissengngi kadang anu madeceng, kadangkala tidak memberikan keinginan untuk melaksanakan kebenaran itu sendiri. Iyana passabareng ilalenna iwe essoe, pada naolliki panitiae untuk menghadiri acara mapparingngerangengngi ajajengenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau tahun Masehi, Nabitta lahir pada 571 Masehi, tanggal 2 April, najaji iyawe Nabitta. Na kira-kira aga akkatta naripakengka iyawe gau'e? De'gaga parentana Puang Allah Ta'ala makkeda narekko tama Rabiul Awal, adakan acara seperti ini. De'to nengka narampe Nabitta makkeda narekko narapi uleng Rabiul Awal, adakanlah peringatan yang seperti ini. Jadi ia bukan wajib, ia bukan sunat, tapi ia a'malul mardiyah, perbuatan-perbuatan yang terpuji. Alhamdulillah, pammasena Puang Allah Ta'ala, iya essoe yang ke-10 kalinya saya memberikan peringatan Maulid Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mappammula 1 Rabiul Awal, wenninna Kammisi, memang saya punya acara memberikan peringatan Maulid Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, insya Allah, matu narekko kue, noka Pare-Pare. Baja hari Senin sesudah duhur di Kabupaten Pangkep. Malam, malam Selasa di Kabupaten Barru, Darud Da'wah wal Irsyad Mangkoso. Wenni Araba Kabupaten Wajo, hari malam Kamis Kabupaten Soppeng. Ina reke-rekengi, siagani ro pante nalolongeng Pak Ustaz. Sapa-sapa pantengnge mama tadi gak tahu aku matu. Kira-kira aga akkatta de pakengka ya we? Engka tellu melo ilolongeng. Naripakengka ya we. Nomoro seddi, loi tamba-tambai paddissengetta. Idi sellengnge missengngi atoro'na riasengnge agama. Magai de'na gaga pada-pada arogi, narekko ipapole seddi ibadah, na de'na sicocok paddissengenna, mardud, akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sekarang idi sellengnge diakui atau tidak diakui, disenangi atau tidak senangi, kita harus terima kurangnya waktu untuk mau mempelajari ajaran agama kita. De'ga wettu, Pak. Kapan ada waktu, ya lebat momen. Tinggalkan pekerjaan, datang di masjid ini, yoli paccaramae, loi tamba-tambai paddissengetta. Begitu pentingnya yang namanya ilmu, gangkanna makkedai Nabitta, "Utlubul ilma walau bisin." Tuntui paddissengengnge namini ke tanah Cina. Belana, ya idi passitangeng, tanah Shin. Ya ku Shin setang. Ya ku Sin assiruntukeng. Ye bedanya, magai idi yoli maddepungeng, iya napole ri Kabupaten Soppeng, naolli alena ibunda yang tersayang. Tersayangku tu ya Haji Kambe. Iya. Wih, 40 tahun yang lalu nolli memang na maccarama. Iya. Beliau itu. Iya, apa botting maulid pengajian saya diundang. Ya, maladde ka matterima kasih di alena Ibunda Haji Kambe. Iya, iya ku engka caraku na teppalena molli ka usappar passelli aleku kuro laingnge. Iya, kenapa? Wanennengi ladde i makkunrai mappakkue melo murusi agama. Ia tidak pernah berpikir. Soalnya ada acara-acara yang perlu kita mendapatkan ilmu, dia berusaha untuk mengundang. Ya. Iyanaro. Yang kedua, aga akkattata tellokka ri lalenna masiji'e, loi bolo-bolo teppe'ta. Pabbolo-bolo teppe. "Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana." Narekko ibaca-bacanni akoranna Puang Allah Ta'ala, haddese'na ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zadathum imana, insya Allah tattambai teppe'e. Nomoro tellu, melo ipikessingi assiwollong-polongetta idi pabbanuae, na engka riaseng maulid siwanua. Sarekkuammengngi na engka kesempatan siruntu-runtu, tau siaddampeng-dampengeng, napaturungi Puang Allah Ta'ala pammasena. Pak, mega to mabbali bola, Pak. Mate bali bolana, siajjamanna pa ku kantoroe pauangngi, makkeda magi tu, mate tu bali bola, makkeda manekka, de bana wissengngi. Tapi kalau kita datang seperti ini, insya Allah kita memperbaiki hubungan kita sesama umat Islam itu sendiri, naweddingngi pede matedde asseddi-seddingetta idi sellengnge. Insya Allah ya tellue saya akan bahas. Ya ku degaga talolongeng ya tellue napake lesu, rogiwi telloe. Rogiwi resota. Iyanaro passabareng ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum diutus menjadi nabi, sebelum dilantik menjadi rasul, apa perintah pertama? "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Ma Nabi qari, makkeda Nabitta, "De wissengngi mabbaca, makkeda abbacako, nasaba asenna Puammu." Mamuare hadirin yang kami hormati, Naritambai paddissengetta, naripapole ibadata sicocok sibawa paddissengenna. Yakko sempajangnge sala-sala, wedding yulang. Yakko sempajangnge, puasae sala-sala, weddingngi paggenne. Sekke'e demikian pula. Wedding maneng. Tapi narekko hajita pole sala-salanna, magapa? Yakko mendaftarki idi Kabupaten Sidrap makkokkoe, 37 taung nappa mangolo. Jadi di selleng Sidrap, yakko 50 taung nappa ko mendaftar melo menre tana Mekah, insya Allah uju pa ipenre tana Mekah. Jadi mumpung nawerengi kesempatan Puang Allah Ta'ala, adakanlah bagaimana cara melaksanakan ibadah haji. Alhamdulillah, idi Kabupaten Sidrap yalawe'e, wekka siaga mabbere manasik haji untuk Kabupaten Sidrap bawang, wekka 17. Di luar dari kabupaten-kabupaten yang lain, yang terbanyak adalah Kabupaten Sidrap. Engkami maladde manennengnga kasi nawa-nawairo adirenna gaga paddissengeng. Engka mollika ku Kabupaten Sidrap aja do podangi kamponna. Iyaro mundangengnga, padani laona Ibunda Haji Kambe, tapi ketua panitia. Ya perluangi anre gurutta, tega wettutta, loi kasi iwereng manasik haji, bimbingan haji. Ka tegi, makkeda kue. Iya ku weddingngi Pak Kiai, leppangngi matu bolae sibawa fi joppa koro. Iya leppanga bolana, nawerena bahang. Melo tulungnga Pak Kiai, iya ku maccaramaki matu alandi bimbingan, mappammula nasale bolana, lettu pelaksanaan ibadah haji, lettu lesu kamponna, tawerenni ero. Ajana tasinggungi dui harangnge. Weh, takkajenne ka mengkalinga manengka, tappa naccangi singgung dui harangnge. Iya. Padahal intinya itu, innallaha tayyibun, mabeppunna Puang Allah Ta'ala mapaccingi, la yaqbalu illa tayyiba, de natarima Puang Allah Ta'ala sangadinna anu mapaccing. Ka aga bito jama-jamanna Haji Plus, mallebine, makkeda de gaga Pak Ustaz, Pak Galummi. Ka iga pale penre tana Makkah, ke anakna. Ka aga najama anakna, makkeda de nawisseng Pak Ustaz. Dakka-dakka daccoli. Iyana he Kabupaten Sidrap, Pak. Ada mpega ini tau Sidrap. Di mana-mana saya katakan. Pole ka Pare-Pare. Diundang oleh BRI Kota Pare-Pare, masuk di dalamnya. Aga napodanga, Pak Kiai, transaksi keuangan nomor 2 dari Makassar adalah Tanru Tedong. Luar biasa, Pak. Magi napakkuro, kurang napaddissengenna. Iyana perlu betul-betul kita melihat di masa depan. Iyana mauli'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Addibu auladakum qabla wiladatihi." Didik memenni anakmu riolo temmu jajianna. "Annahum khuliqu ghaira lisamanikum." Nasaba anakmu matu akan tumbuh tidak sama dengan keadaan sekarang. Iya riolo magampang ladde anakta itiwi lokka mangaji. Iya, de riantara, iritami lalo, "He, paccue anrimu, lokka mangaji." Magai, engka metona guru mangaji sadia tarimai. Iya makkokkoe, la ilaha illallah. Anakta, tabayangkanni bawang, Pak, idi ku Indonesia, 70% anak remaja kita tidak tahu baca Al-Quran. Solusinya, engki anakta dari pesantren, anniakki siwa madeceng. De naga pada-pada rogitta pa idi tomatoae. Manrasa-rasa anakta, itampu 9 uleng 10 essona, wahnan ala wahnin, derita di atas penderitaan, wa fisaluhu fi amain, ipasusui 2 taung, na ipassikola. Tapi apa yang terjadi? Kadangkala tomatoae genne ladde amala'na napake tama suruga. Genne hajinna wekka 3, umrana wekka 11, tapi de nawedding tama suruga gara-gara anakna. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Anak, harta benda adalah ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nacedde, Pak. Anakta, la ilaha illallah, tomatoanna luar biasa. Depa naluppe manu'e pole ku tarata'na, luppe memni alena, massu sappai pappedalle'na Puang Allah Ta'ala. Tidak mengenal panas dan dingin, kepala di bawah, kaki di atas, halal, halulu, dalulu maneng. Tapi apa yang terjadi? Iwere tongeng ri Puang Allah Ta'ala, galunna maloang, pangempanna maloang, bolana mattingka, otona mega, anakna lima, tapi dua paboto, dua parenu, seddi passabu-sabu. Tidak ada memberikan keuntungan. Matu iyaro tomatoa mappakkuro dengan bangganya karena hajinya. Ia akan dipersilahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi sisenna melo tama, engke anakna pole. Ya Rabbi, e Puakku, aku menuntut keadilan. Anta ahkamul hakimin. Idi na Puang, hakim yang sebenarnya hakim yang jujur. Di dunia banyak pengadilan, tapi tidak ada keadilan. Kita di Indonesia, Pak, makkokko. Kagak keadilan luar biasa. Semua dilabrak. Kenapa? Karena iman yang sudah tidak terpelihara. Maga memengngi. Maka dewa pakku Puang iya menengnge tania ambo'ku. Gara-gara ambo'ku de wisseng mangajie. Gara-gara ambo'ku na de wisseng massempajangnge. Makkeda iga beto asenna ambo'mu? Makkeda Haji Abala. Deto ga Haji Abala kue? Terpaksa yolli Haji Abala. Haji Abala, anakmu ye? Kada iye, Pung. Anakku yang ketiga, ku tana Cina temme. Anakku yang kedua, ku Jepang. Anakku yang pertama, ku Amerika. Tellu anakna, ku mana negarana kapere'na patemme. Akhirnya, ia tidak bisa menikmati itu surga. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh, Haji Abala, attaba ko ranaka sibawa anakmu." Na'udzubillahi min dzalik. Taita anakta makkokkoe, Pak. Luar biasa. Saya sendiri, pammasena Puang Allah Ta'ala, petu anakku. Semua di pesantren. Besok, ku Kak Rubang Koso, 61 tahun yang lalu, saya mengecam mendapatkan pendidikan, yolli ka mabbere ceramah. Alena anre gurutta, nasaba iya mani anak gurunna gurutta macua-cua, saya diundang untuk memberikan motivasi kepada anak-anak kita yang menuntut ilmu pengetahuan. Iyanaro perlu idi tomatoa melihat masa depan. Anak kita adalah penentu. Jangan kita merasa bangga, Pak. Orang sekarang merasa bangga. Islam yang terbanyak di dunia adalah Islamnya Indonesia. Jamaah haji yang terbanyak di dunia adalah jamaah hajinya Indonesia. Tapi tidak menutup kemungkinan kita sendiri yang akan melihat akan terbalik menjadi minoritas. Pole ka Biak. Saya diundang memberikan ceramah. Takkajenne ka, Pak, kuro. Di Biak sana, semua pejabat yang hadir hanya Kapolresnya Islam. Mulai dari Kementerian Agamanya adalah agama lain. Ya, luar biasa, Pak. Idi sellengnge makkokkoe dari kotani idi parake agama ata. Untuk menghilangkan, menghancurkan agama di Indonesia, jangan menutup masjid, cukup remajanya yang dirusak. Dari berbagai macam hal-hal yang bisa merusak otaknya itu sendiri. Itampi, Pak. Makkedaro Nabitta, pakkede memenni anakmu napa mujajiang. Jadi tomatoa rekko sapa-sapa ki abbene ita-ita yaro. Tega wedding mancaji indo tau. Tega wedding mancaji ambo tau. De toga nasolangi agamata. Pak, tania, bukan saya mengatakan alena Nabitta, 1430 labe'na puada memang di wettunna tua. Tuh, sayati zamanun ala ummati. Engka tu matu nengka seddi wettu, napole ummakku, narekko melo lennye selleng ilalenna tu kampongnge, termasuk di passetangeng, Ciri yang pertama, Al-Qur'anu la yabqa illa rasmahu. Na iya Korangnge degaga makkuradde sangadinna oki mani bawang. Tidak ada yang bisa membaca. Anakta makkokkoe, Pak, luar biasa. Saya rasakan sendiri. Iya, magi anak-anakta makkokkoe nasolangi pipo. Nasolangi Samsung. Iya, nasolangi Oppo. Pole tege, pole ku indo'na. Terina anakna HP nalangi. Dena kesempatan melo pammekko i anakna. Orang tua yang semacam ini akan mendapatkan merupakan tuntutan nanti di hari kemudiannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang lepas sabareng, alena Puang Allah Ta'ala lappasengengi, Pak, majelis taklim. Iya. Pak, menengnge, Pak, tania majelis taklim mengadakan acara-acara yang seperti ini, sudah sunyi peringatan-peringatan keislaman. Remaja masiji makkokkoe de nawedding harapkan. Lenyek, Pak. Di Kabupaten Sidrap, BKPRI-nya luar biasa tahun 80-an, tapi lenyek makkokkoe remaja-remajata. Kenapa? Kurangnya mendapatkan bimbingan. Jampi nalorengi Puang Allah Ta'ala, narekko meloki pakkeade anakta, padecengi parellau doatta. Aja musibawa setangnge mebbu anak. Magi na mega tomatoa, macena cedde anak setang bo. Giling anakna, Pak, sibawa metoko setangnge mebbuka. Itu kan jawabannya seperti itu. Doa kepada Allah. Ipagguruangi Nabi Zakaria, Nabi Ibrahim, ipagguru Puang Allah Ta'ala. Ya, ko loko siruntu iko to siallebinengengnge, padecengi paringaratta. De nalabu matanna essoe ri tengngana betarae. Bettuanna diseri nasaba paringarang. Ello doakko ri Puang Allah Ta'ala. Iya pui di makkokkoe aga kajajiang. Napi pabbotting anakta candoleng-doleng. Iya. Loi mappabotting, yole nolli. Iya. Yole nolli indo botting na iya Pak Imam. Ya, idi tau riolota narekko melo napabbotting anakna, natiwi ku anre gurutta, "Puang, loka kasi pabbotting atatta he, mamuare kasi naweddingngi mancaji tau, taparakaingeng anakku, tawerengngi yolo paddissengeng." Tapi ini yang hilang. Iya, loi mappabotting, hadiahna memang napaddomengnge napassadia. Iya, luar biasa, Pak. Tau Sidrap e. Iya. Engka Sidrap pura onroi, Sidrap iya. Male pakkelo pole Jakarta 80 juta. Iya, 80 juta. Hadiahna paddomengnge Nmax 32,5 juta. Nalawa tattanae siminggu mappaddomeng, hadiahna paddomengnge Nmax. Nolli Pak Imam mabbarasanji 50 sebbu rupiah. Iya, alhamdulillah, syukur ka, Pak, wakkutanangi denre anakta ye. Ya lebbane parelli parake Pak Edi. Aja tapalennye iye barasanjie. Akata wedding. Iya. Ayyu makanin alladzi yajtami'un annasa, tega-tega onrong nonroi maddeppu-deppungeng yamanna sininna rupa tauwe, pada-padanna appabbottingeng, pada-padanna akeka, pada-padanna menre bola, ilalenna iyatu addeppu-deppungengnge, de igaga addampe-rampella ri Puang Allah Ta'ala nennia surona, illa la'anahumullahu, sangadinna iyatu addeppu-deppungengnge natanro-tanroi Puang Allah Ta'ala, wal malaikatu ajmain, nennia yamanna sininna malaika'na. Naudzubillah. Aja na makkeda Puang Allah Ta'ala, aja makkeda malaika'e. Rupa tauwe nabatanro-tanroki, de naga pada-pada adorakang. Nah, inilah yang terjadi. Iya. Iya nolli maccarama, Pak, esso Juma'i. Iya. Utanai Pak Imam. Puranga makkatobba, siana nak barasanji. Makkeda wenni arewengnge, Pak Ustaz. Ka iko pole mabbarasanji? Ka iya, Pak Ustaz. Ka siana lakko? Ka puah, gurutta ya sidakkutanang. Ka de lo toka missengi. Makkeda 50 sebbu. Luar biasa. Paddometta, Bu, pabbelleka kung kamelo doangko. Addampenga di paddomeng. Degaga paddomeng melo doang. Iye, namo kopina nallupai to. Iye, benena nallupai tu paddomengnge. Iye. Hadiahna motoro. Iya imatta, mappamula mateko, alena mello doangngi. Tamaki kuburu'e, nello doangengngi. Wenni tellu, wenni petu, nello doangngi. Sigetteng ure ellenna mello doang. Al-jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Na iya surugae, nennia pappenyamenna, upeppa, upeppa napunnai tau engkae pakengkai iya we addeppu-deppungengnge, rigau engkana massalawa nennia mappassalama, koe topa to mappabbarakka masse ri pangulukkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 20 sebbu rupiah. Bukan berarti kita mengukur seperti itu. Tapi perlu kita pakalebbi agamata. Sarekkuameng apa yang kita keluarkan menjadi ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro parellunna betul-betul kita melihat di masa depan. Iya, ko loki mebbu anak, Pak, madecengnge, ello doakko ri Puang Allah Ta'ala. Rabbana hablana. Iya. Iya ribaca. Iya. Mappamula matu meloi pakkarawa anakta, doa. Iya, agi baca ko loki mappakadua, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni." Narekko meloko napoji Puang Allah Ta'ala, akkacuerika, pakkarawani anakmu, mancaji toni nikka bateng. Mega apa tetap mappabbotting sapa pappakkarawa ya malampe janggo'na. Iya, heba. Pak nasengnge ko mappakkarawa ponco sunge ko de makacua. Sisenna naolli pappakkarawa luar biasa lampena baca-bacana. Padeceng rampenna nyawamu nak, tahangi napase'mu. Kak loko pamatei. Iya, napi lo pakkarawa le cameni manyawa. Iya, sisenna tama napangoloi ku kuburu'e. Nappa nateppu aseng ri langina makkunrai. Icigi-cigi aseng tongeng-tongemmu ri langi'e. Mononno ri tanae riasako cambambue. Turuko akkeloriko, ndeko cako makacoma ponco sungekko, barakadallah kum payakum. Iya, aja nih harus membaca. Iya, taniana wettunna. Meloni, Rabbana hablana, e Puang, pancajika iya sebala lakkai, min azwajina, e Puang, tapancajingenga iya baineku he, wa dzurriyyatina qurrata ayun, e Puang, narekko engka anana jaji pole ri pallawangekko Puang, tapancajingenga mappasau kininnawa. Doa. Narekko siruntu'ni nyamengnge wajaanna, e Puang, pancajingengnga iya anakku mappasau kininnawa. Loko engka anakmu oroane, oroane mengngara matteru. Insya Allah. Loko engka anakmu magaga-gaga taunna, mega taunna. Engka wita fotona kue Haji Masur. Engngerangngi ro, mega duina. Loko engka anakmu macca-acca mekkelong, engngerangngi selfie. Iyatu naberekko Puang Allah Ta'ala. Wa ja'alna lil muttaqina imama. Loko engka anakmu magaga-gaga taunna, macca-macca rama, engngerangngi Ustaz Ma'ruf. Insya Allah itu naberekko Puang Allah Ta'ala. Wa ja'alna lil muttaqina imama. Tapancajinga iya wijakku he mencaji pedoman adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ku mattampuni baineta, Pak, idi oronewe, ello doakko ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda tu benemu, Pak. Makkeda magako, Mak? Makkeda terlambat ka wita macarepa he. Makkeda monroni tu, Mak. Ello doakko, Mak. Ello doanno. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Pak, mapeddi-peddi fongko'ku, addeppeno lakkaiye, bimbing istri, Mak, kita ikut doa, doana Nabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Baca wekka 11, Mak, addenno, insya Allah malomo massu pole ri kalebbongnge na iya lenrongnge. Mega apa ita lakkai, Pak? Mapeddi-peddi seddi pong ko ku sabbarako, makkumetu ku macuani tau namupo pemmana. Iga pemmanakiwi. Lakke parellu mani yattu labbalang. Ini kan doa. Massui lapong anana, makkeda Nabitta, "Falyu'azzin fi udhunil yumna." Iko lakke akkutanako, sanro, bidang, oroane makkunrai, makkeda oroane wita anakmu, tampil bapaknya, "Falyu'azzin fi udhunil yumna," bangi dacculi ataunna, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Otak yang kosong diisi dan dilapisi yang namanya kalimat tauhid. Insya Allah ku pekke anakmu, asal nengkalingai tabba ku masjid, tattenre otakna, melo menghadiri panggilannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yako purani ibangi, lette'niki indo'na. Ala anakmu he, kewajibanna indo'e. Wal walidatu yurdi'na auladahunna kamilaini liman arada ayyutimma radha'a. Iko indo'e, taro lalo pasusu anakmu dua sukku. Narekko meloko pasukkui apasusungenna. Air setetes ibu adalah bisa merubah dan melanjutkan fitrahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehebat apapun yang namanya teknologi, dia tidak akan bisa membuat seperti buatannya Allah yang namanya ASI. Karena memang itu adalah yang dibutuhkan anak. Uppanna-uppanna nangka tomatoa engngerangi, Bu. Uppanna-uppanna nangka indo. Karena jama-jamanna, karena kesibukanna, karena arisannya, na de' napasusu anakna, uwai sitetti'na susunna lapong indo bisa mengantarkan masuk nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena adalah perintah. Tapi mega makkokkoe, wai bahayana Pak Ustaz. Ya kupetu anak na idi mana lo pasusu maka de' nakoppe. Taro te koppe. Karena itu adalah kewajiban. Pura mupasusu anakmu, doa. Wassama'i wattariqi, wa ma adraka mattariqun najmus tsaqib, in kullu nafsin lamma 'alaiha hafid, falyanzuril insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq, yakhruju min bainis sulbi wat tara'ib, innahu 'ala raj'ihi laqadir. Seppungenni bawana anakmu, insya Allah de' namarejji mupattuju ko agama. Yako pura mupasusu anakmu, makkeda Nabitta, "Utlubul ilma minal mahdi." Pattuntu anakmu ri decengnge mappammula ri toja-tojanna. Jadi idi tomatoae, narekko pura tapasusu anakta, tapalessu ku tojangnge, tatimpai tojanna, tapasiruntui mata bolotta sibawa mata bolonna anakmu. Transfer iman kepada anak. Nasaba iyatu mata bolongnge adalah merupakan ancajingenna lapong anak-anak. Pasiruntu'ni, pagajarini anakmu, makkeda pattuntu ri decengnge, jampi to riolota, yakko natojanni anakna, situlu-tulu ajena natimpa. Pangajariwi aleta, pangajariwi aleta, aja mumatedde ati, Allah tea massempajang. Yakko depa nakkapeddeng anakmu, mella-mella mopi matanna, tambai domu. Iyagaro sempajangnge, iyagaro sempajangnge, marejjingngi ripogau, na iya pallaoatta. Makkapeddeng lapong anak, seppergi timunna. Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Insya Allah. Buat anak generasi yang bisa menuntung kita di masa depan. Iyaro satu ilmu yang saya berikan pada kesempatan yang sangat berbahagia ini. Ya, apa idi tomatoa makkokkoe, la ilaha illallah. Najajiangngi anakna, de' nalo pasusui. Nalangi susu dengko. Ye. Gangkanna, aku dengko, aku dengko, aku sapi, kamu sapi. Akhirnya anak menjadi betul-betul tidak sesuai dengan apa yang kita harapkan. Yang kedua, Narekko melo lennye sellengnge ilalenna te kampongnge, ciri yang kedua, al masjidu la yabqa illa ismahu. Na iya masiji'e degaga makkuradde sangadinna aseng mani bawang. Tidak menutup kemungkinan masjid kita yang indah ini kadangkala tidak isi dengan salat berjamaah. Dena cedde, Pak. Saya dari Kabupaten Bone. Insya Allah tanggal 21, saya di Kabupaten Bone dengan tanggal 27 juga di Kabupaten Bone. Acara saya malam di Kabupaten Wajo. Bosi-bosi, Pak, leppanga massempajang mangaribi. Leppanga kuro terkunci pagarnya masjid. Engka makkunrai ki yolona gardu. Pak Haji, kuni manyelloka majjenne. Ka purani ga bang, maka dia pa nabatta ko esso Juma'i. Ini ciri, Pak, ciri. Iya. Terpaksa ku ka bolana lokka majjuma. Mabbiri tattana, Pak, masiji e. Ancaman. Purani nacoba Puang Allah Ta'ala, Pak. 2 tahun yang lalu, kita dilarang meringatan maulid seperti ini. Dilarang salat berjamaah, dilarang salat Idul Fitri, Idul Adha, dilarang salat tarwih bersama. Apa alasannya kita dilarang oleh pemerintah? Gara-gara la corona. Itu ada alasan, tapi tidak menutup kemungkinan di belakang hari kita dilarang untuk kegiatan masjid, bukan karena la corona, tapi karena kekuasaan. Perlu kita melihat sekarang pemimpin-pemimpin kita. Luar biasa, Pak, Indonesia betul-betul mendapatkan ujian. Iya. Yang terakhir, taitani gare, Pak. Hanya gara-gara peringatan 17 Agustus, pengibar bendera kita dilarang pakai jilbab. Itu ancaman, Pak. Untung baik masih ada yang mau menantang kehendak pemerintah seperti ini. Dari ko kacue-cue toni, akhirnya apa yang terjadi? Terakhir lagi, tanggal 5 yang lalu, semua channel-channel televisi dihentikan azan di maghrib. Kenapa? Menghargai pendetanya Kristen yang datang di Indonesia. Apakah kita Islam ini tidak memiliki kebanggaan? Kadang-kadang idi sellengnge makkokkoe, Pak. Ye, napandang entengi to cedde e. Nasaba idi sellengnge maegaki, na degaga asseddi-sedditta. Degaga asseddi-sedditta, Pak. Aja nere pangewangi mauli e. Jamai, Pak. Ya pale ko de mupogo aja na. Iye, Pak, mega wita bid'ah mabbarasanji, bid'ah mammaulu, sisenna yolli maccarama, lokka tommi maccarama. Iye, ini luar biasa, Pak. Akhirnya apa yang terjadi? Ya, dende barasanjita, Pak, masyarakatkan. Denaga pada-pada, Pak, pakalebbi. Utama di na Pak bottinge. Pak, ya pura urasaka, Pak, ya. Iye, engka to mollika pakawing anakna. 2 bulan sebelum. Pak, ya undang aku, Pak, makkokkoe, alhamdulillah, bulan 11 yang akan datang, engka mena mollika mabbere nasa perkawinan. Idul Fitri tanggal tahun 2026, engka memang namollika mabbere khutbah Idul Fitri. Tidak pattentu ro tu mau, Pak, sampai tanggal 2026. Iya, maka amin, insyaallah. Sisenna makawe-kawe wettunna, engkani mattalipong, "Tegi anre gurutta, ka engka ka ku bolae." Makkeda, "Loka, loka mewaki sita, Puang. Kaka ele purani ucata, makkeda, de, Puang, keperluku, loka mewaki sita." Lokkani maro mallebine. Iya. Mallebine mangoto. Baja Pak Kiai tette 10. Ka insyaallah purani. Tapi engka maneng keluargae, nalorengngi gurutta kasi lokka baca-bacangi barasanjitta. Ka umpama mabbarasanji, makkeda pura ra Pak Panita, Pak Ustaz, panitiae, alena muto Pak Camat, penasehat. Iyaro barasanji ibaca ku pura assara. Ka magi na pura assara, makkeda kuwenni ne baca barasanji naganggi paddomengnge. Haji mallebine. Haji mallebine, luar biasa. Addampengengnga, Pak. Yaddampeng pura assara, degaga engka acaraku Sidrap. Kulebbaka allekko wettero. Iyatonaro pubene-beneku ro ko allekko. Koro runtu acaraku ro. Wenniwi sesudah maghrib, kuka Batu-Batu, bolana Haji Canggo. Peringat aga senna, maccarama antara maghrib dengan isya. Jadi itu gaga dampengku teppake benena ajinna. De beccaku maddomeng ajinna. Iko tomma agi-agi mualangi hadiah, iko tomma sappai, tapi aja mupasali gurutta. Iye, de masiri ajinna ke. Ajinna aja mo mappissengenga, taroni pale. Iye, Pak Ustaz, pura pole massempajang Isa, ka iye. Pura na, Sidrap, lepana ku Batu-Batu yolona pasae. Pura aku maccarama medde ka de wassempajang Isa de to anre. Nalellunga punana bola. Nakkareng rantang-rantang, natiwirengnga nanre. Ka pikui rantang-rantang ta, ke taru ko le posa, ka pakenna wekka dua ni iya. Iye, lolo toni anre, lolo toni baine, lolo toni rantang-rantang. Iye, lettu ka upaleppangi ku bola e. Ke, anre ni ma aja na mutajengnga. Loka-loka bottingnge. Materuna tama uparkir otoku, nappa tama. Tama ka kiawa sarapu, engkani hadiahna paddomengnge kulkas, kompor gas, iye, jam dinding. Materuka tama, teppa engka gora, kede Pak Ustaz, ende nu mubaca barasanjimu pammulanna cappa'na muala. La ilaha illallah. Teppa mapettang pakkitaku, Pak. Saya manusia biasa. Iye, bercanda. De ujaji menre bola. Lesuka male otoku. Napa menre lesu bola. Materu tama. Makkutana kasi keluarga, "Magi tu magatiki lesu pure?" De wennu mammekko ka. Ya tia beneku kunewa na ada kena de wennu, taba makene beneku tama pakku bawang ro. Pa engka tau ita bene, posoni lakkainna pede naposo ku lesu. Pole tega ko ambo'na, kede pole ku kae, iga mewa sibawa, makkeda iyae, aja mubele-bele ka ambo'na, namu maga wisseng manetto. Magi pale makkutana la cilaka. Monro na mamakko. Pak, takajenna ka mita na tau naro, makkutana. Iya, bisa mengartikan barasanji dengan pasti. Iya, gangkanna wettu rekko engkai tomatoanna bottingnge marana mallaibine melo ipakawing. Engka lokka bola. Tama'na, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Tegi anre gurutta, ke kilala kedua, materu, newaka majjama. Terri, addampenga gurutta. Iye, addampenga gurutta kasi. Tania gau'ku wappakkua. Iye, de ulesu narekko de naloka gurutta paimeng. Iya, iya, Pak, moto na. Pak, iya, Pak, mancaji imang asal mau padece na mainga na. Pak, kato imang pede ipalece, pede mangenra. Ya, po iya, tardi pale tolokka. De aja na, kuni oto mende gurutta ka, de, siladde kasi matu palesu ka. Jadi labe ni iya liolo alene monri parkir ni otoku, tama ilaleng, tepakkasi gorah kede, Pak, geli-geli to Pak Ustaz. Iya. Utarima toha madeceng. Dema magelli, de. Materu ka menre. Wolli ambo'na bottingnge. Enre ki kumanye. Iya parellu taddampeng apa? Mega to mappabbotting, Pak. Naolli Pak Imam mabbarasanji, punnana bola, paddomenna naurusu, paje bawani mabbarasanji. Tidak ada artinya. Ad-da'i wal mustami'ina syarikani fil ijabah. Na iya to mabbaca parello makkongsi sibawa to rilodongengnge, atarimangenna ri sese ajaranna Puang Allah Ta'ala. Akhirnya iya naik. Pas apa gurutta losi pasudaka tudanni ubacani. Au. Utarumeni malampe barasanjiku. Maka ka laleng atiku, nappamu mattaja paddomeng. Makkabalekka. Ubettuangi pada-pada bettuanna nae. Napa woporoku, kateku, kateku malampe to. Norai atalalausana, rigaungkana taja carilla-killa tappa'na. Tetto maneng. Aga wala, tola'a. Alena denre assaraka. Tola'al badrun alaina marhaban. marhaban, ya marhaban. Makkeda punnana bola nakode anakna, "He, tettono. Tettono, bagi-bagi ni amplop e." Wah, najujuni amplop iya doloke, Pak, iya tosi punggawa. Wah, nalaga kantokku makkapeddeng waje temmitai. Pura paccenne barasanjie, lesu, ubettuangi si barasanjie. Ubettuangi si. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. Puang, bau-bau ri laloi rampe-rampe kuburukeng malebbina toriamasengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba bau-bau mawangi caremmakeng mammompo pole ri pammaseta Puang. Lettu cappa'na manrini, depa nanre paddomeng. Puraki mabbarasanji, ibagengenni kaddo. Iya natirena kaddo. Kaddona nalenga kaddo, nalattona otti bonyo. Nasesena barongko. Cilaka. Akhirnya, maccue mani parewaku kota wantara. Kehebatna na gurutta hadiahna paddomengnge luar biasa. Ka elo doakko katu pasti dakkamu na. Iye, upalesso-palesso iya lettu'na bola. Utimpa'ni tangekku, pa engka metto gonci, Pak, utiwi, matteru tama. Ugonci pemeng, matteruka tama, kadi kasi mangoro baineku memme tinrona. Iya depa wassempajang. Terpaksa loka ka majjenne, napa massempajang. Puraka massempajang, uluduni pakeakku, utariku sampirangnge, napaka cocok-cocok lewu ku seddena beneku. Pa alena memba tinrona iya matekko. Sikumallenga-lengakku mabbaca-baca doa tapagili tinre makkaddao. Wah, sumange'na makkaddao. Iya. Kulkas tonga hadiahna paddomengnge ka iye, Mak. Kulkas tapi di jam dinding. Tapi insya Allah, Mak, wedding to matu lokka pasae baja, pa engka passidekkaku. Makkeda kisi beneku siaga lise'na, pa. Ka depa wissengngi. Iya. Sisenna subui moto ka mappassempajang, wolli mani massempajang anakku teddu. Napa massempajang, pura alena lokka cemme, iya manontong televisi. Dokkani ku seddeku, Pak, age lingengngi ku pasae, itu gellona makkunraie, tannia tigaro'na nau lokkuru. Tigaro'na lakkainna, age lingengngi, Pak, maka linga bukkama, macinna-cinna ka seddi manre bukkang. Ketega pale duita he, ka ala di ku kantokku. Tama di beneku iya manontong. Sisenna meta tettoki monri. Giling he ma, madi mujoppa, makkeda, "Iya nagenna iya linga bukkang." La ilaha illallah. Enna jana Pak Ustaz. Ini yang terjadi, Pak. Ini kenapa saya akan mengharapkan membentuk anak yang saleh dan insya Allah salehah akan kita bersama-sama yang namanya keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, insya Allah. Saya kira demikianlah, mamuare, Pak. Ya, luar biasa. Nappaku, Pak, menghadiri 10 kali, sukku ladde, ya. Ada nasyidanya. Pembacaan barasanji luar biasa. Mamuare idi pakkampongnge, napaturungnge pammase Puang Allah Ta'ala, to siame-ame idi pakkampongnge, namaroa-roa lise'na masijitta, insya Allah. Marilah kita bersama-sama menghadapkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sambil kita bersama-sama berdoa.